ja siit kohtumisest esimese puute saab teha, kui palli taga Usta on ja see kohtumine siit ka avanuks nüüd kuulutatud kõrgemale, et out oli sealt ja tuleb pall kasti ka ja saab siit Kalev oma esimese kohtumisest, kus Levadia purustas Kalevi, aga vaatame selle olukorra ära ja seal nüüd Kehvri ja Pedro, need mängumehed on, kes eelmises mängus algkoosseisu ei kuulunud, seal nüüd väga halb Järvelaiul võimalus duubel 2 teha, pall kasti ka ja sealt nüüd pääsetakse lööma Liikeril ka peale siduma, et siin Levadial nüüd enamus kasutada ja seal nüüd väga halb eksimus ja siit tuleb tänase kohtumise esimene ära ja tundub, et see läheb oma väravaks seal. Liiker ja Palutaja teevad omavahel käki kokku ja 21. minutil läheb seda kohtumist Levadia 1-0 siin koduväljakul juhtima. Eks me kohe saame näha, kelle arvele see värav läheb, aga seal pigem tundus, et selle viimase pallipuute sai Palutaja enda nimele ja siis anda on, võtab seal peast ka kinni, ilmselt treeningul läbi tehtud liikumine ja tagapostist otsitakse ja oi-hoi, kui vabaks seal oli nüüd mängumees jäetud ja see värav pannakse siin teist korda väga lühikese aja jooksul saisema, kui värava autoriks Iboro. Ja seal nüüd olid Kalevi mängumehed magama jäänud ja see õhtu siin täna Kalevi jaoks võib väga-väga koledaks kiskuda, et kui ikka selliseid väravaid lastakse, siis midagi ülemäära head sealt tulla ei saa, kindlasti saame ka kordust vaadata, aga seal nüüd ei tea, kas mängiti natukene üle, aga pall praegult katta ja Usta võtab väga hästi maha, tuleb esimene löök. Sellised, 6 minutit pluss ehk miskit lisa on, et siin Kalevil oleks hädasti tulemas. Ei jõua see pall sealt otse kasti ja sealt ütleb kauglöök kaha, korralik kuul sinna. Pall siis kehaga mängus ära võeti, tuleb löök ka sinna. Tuleb siit Ainsalu korralik löök ka sinna Liikeri nurka, aga palliga Kalevi kasti ka, nüüd on võimalik teha. Otsib tagant värava eest, oi-oi ja Liiker toob sealt sellise asja praegu. Ja saime siin ka tänase kohtumise publiku numbri teada, kui täna siia mängu siin vaatame selle olukorra ära, kauglöök ka värava peale ja see värav pannakse täna 3. korda saisema Liikeri selja taga ja värava autoriks ei keegi muu kui väljakule alles tulnud Robert Keers numbriga 17. Ja ei olnud palju sellel mängumehel vaja. Siit kohtumise esimene löök ja koheselt saadakse see värav ka kirja, kui Kalev oma vahetust valmis panemas ja hetkel tundus, et väljakut lahkub Taavi Jürisoo numbriga 10 ja tema asemel siis väljakule number 7 Rasmus Talu. Ja ega ühelt poolt saab siit nüüd Levadia oma tänase kohtumise 4. värava ka kirja, kui värava autoriks Adžiri ja saadakse siin täna ikka korralikult Levadia poolt lustida, et ei ole ka. Rasmus Talu esimesena pallile jaole ja nüüd tuleb siin tegeleda Levadia rünnaku peatamisega. Liiker saab selle kätte, paneb siin veel pikema palli vasaku ääre suunas ka, aga sellega lõpetab tänase kohtumise Marti Pukk ära ja Levadia võtab koduväljakul kindla 4-0 võidu. Ja suuresti saab öelda seda, et minuga siin mänguvärkseks intervjuuks Tallinna Kalevi peatreener Alo Pärengrub, et alustuseks äkki võtad oma sõnadega mängu kokku. Meil oli plaan, ma arvan üldpildis see, mis me tahtsime ja proovisime, ütleme tugeva Levadia vastu üldpildis toimis. Loomulikult jälle kahju, ütleme esimestest väravatest, kuidas me tagaaja rolli jääme, et järjepidevalt sellised asjad tulevad meile mängu sisse ja siis ongi nagu raske mängus sees olla ja tagaaja rollis jälle midagi kätte saada. Ma küsiksin ründemängu kohta, et ma hakkasin siin ülekande lõpus meenutama ja tegelikult väga sellist selget värava võimalust ei meenunudki, et kuidas ründemänguga rahul saab olla või ei saa? Ei, loomulikult ma olen nõus selles mõttes, aga ütleme, meil oli mingisugune enda plaan ja ega ilmselgelt me Levadia vastu domineerima ei tule, et nagu pidime mingid
lahendustega, kiirete üleminekutega, ülemiste mängijatega neid momente leidma ja vastasele piisavalt peavalu valmistama. Me küll valmistasime mingil määral peavalu, aga midagi sellist väga 100% kätte küll ei saanud. Räägid küll mänguplaanist, kas sa sellega oled suures pildis rahul, et mäng tuli ise välja, aga need 4 väravat, mis selja taha olid justkui sellised tööapsud? No täpselt seda ma nagu räägingi, et meil on endiselt kogu aeg, meil on igaks mänguks mingisugune plaan, need asjad üldiselt nagu toimivad, aga kui me võtame lihtsalt mänguseisu, mänguväravad, siis nii ongi raske, et ma arvan, inimene, kes konkreetselt mängu ei näe ja ütleb, et 4-0, davai, polegi midagi rääkida, et selles mõttes nii ka täna, kui sa jääd 2-0 taha esimestest väravatest, siis ongi raske, et ma arvan, vastase suudab ilusti meid ära nullida ja nii-öelda on mängu enda käes ja kontrolli all hoida, et plaan oligi kaitsest lähtuvalt mängida üleminekute peale ja nii see paratamatult on, et me Levadiaga täna sellist sammu ei püsi ja see on reaalne situatsioon täna, jah. Koheselt ka ülemineku aken avanemas, et kas on plaani ja soovi ka kedagi juurde leida? Soovi on, iseasi, kas me seda saame ja suudame pakkuda. Tahad äkki positsiooni kavaldada, kuhu kõige rohkem sellist lisa oleks vaja? Vaadake väravaid, kust me nii-öelda neid apsakaid asju teeme ja ma arvan, sealt võite neid vihjeid otsida. Ega ma vaatasin ka kalendrisse, et lihtsamaks ei lähe, et mis siit tänasest kaasa endaga võtta? Ma ütlen, et ma tegelikult olen rahul selle häälestatusega ja julgusega, mis me siin proovisime, meil oli oma plaan, et selles mõttes mul ei ole nagu neile etteheiteid, eks noored mehed, ma saan inimlikult aru, apsakad tulevad sisse ja kooliraha maksame, et aga eks me siin punnitame ja mängime edasi, et küll need asjad hakkavad õnnestuma ja kui iga mees väljakul õnnestub, siis me saame midagi ka ette. Aga aitäh sulle kommentaaridest, Alo, ja edu tulevikus! Aitäh, jah! Minuga siin koheselt liitub ka Kalevi mängumees Iron Kollo mängujärgseks intervjuuks. Tere Kollo, küsin alustuseks kohe, et kuidas ise mänguga rahule jääd? Ei saa rahule jääda. 4-0 kaotus selles mõttes tabelis viimane koht ning 0 punkti täna kirjas kahjuks. Mille taha tänane jäi? Alustasime mängu hästi, kuid oleks saanud ise ka ära lüüa, aga siis tulid 2 sellist rumalat väravat, 1 standardist ja 1 siuke personaalne eksimus ja ilmselt selle taha jäigi. Kui Levadia vastu 2-0 taha jääda, siis sealt ongi juba väga raske välja ronida. Mina olen sind küll peamiselt äärekaitses tegutsemas näinud, täna vähemalt alustasid joonistatult ääreründaja koha peal, et kuidas sellega ise tunned, et hakkama said? Ma arvan, et täitsa okei sain paaris olukorras seal teravust tekitada ja ütleme nii, et täiesti rahule ei saa jääda, aga täitsa okeilt sain hakkama. Mis siit täna endaga kaasa võtta on? Ongi see, et mängu alguses alustada tugevalt ja hästi, suutsime paar võimalust luua ning proovime selle järgmistesse mängudesse kaasa võtta ning võitleme edasi. Aga aitäh, Iron, mänguvärksete kommentaaridest ja edu tulevikus! Ja saame siit ka koheselt endaga Levadia väravahi Karl-Andre Valneri, et alustuseks saab sulle palju õnne ilmselt soovida ja kuidas tänase mängu kokku võtad? Ma arvan, et töö sai tehtud, et 4-0 võib-olla näib mugavam, kui kohati mäng ise oli, et Kalev oli tegelikult päris tubli, et teadsime nende tugevusi, olime valmis nendeks, et võib-olla söötudega natukene jäime ise ette, et ise tekitasime peavalu, et küll jäi lühikeseks, küll läks mööda, et sellega andsime vastasele väga palju mängimisvõimalust palliga, aga muidu 3 punkti tabelis ja läheme edasi. Kuressaarega mängus ma ilmselt teen küll järelduse, aga ilmselt ise väga mängupildiga rahul ei olnud, et kuidas täna saab selle mängupildiga rahul olla? Täna oli parem kindlasti, aga selles suhtes, et ega Kuressaares me teame, et ei ole kerge ja kui korraks Kuressaare mängu kohta, siis ma arvan, et 100-seid oli meil sama palju, kui meil siin mängus oli, et oleks võinud seal ka rohkem lüüa ja oleks teine jutt olnud, et ise lasime ärevaks olukorra, aga täna oli niisugune rahulikum mäng, et Kalev oli natuke allpool, lasi meil lükata ja meie ülesanne oli neist läbi murda ja saime hakkama.
siin hetkel justkui tundub, et sellisest kergest mõõnast, mis teil vahepeal tekkis, olete välja tulnud, et kuidas ise tundub, et kas nüüd ongi ainult sedasi ja kuidas selle pealt euromängudele minna on? No euromängudest vara veel rääkida, et siin tuleb veel Premium-liiga mänge mängida, aga noh, ei ole ju reaalne või siis, et väga harv, et üks meeskond tuleb ja 36 mängu võidab ja ütleb nägemist, et päris nii ei ole, et jalgpall on natuke raskem, et jah, mõned mängud siin läks taia taha, nüüd 3 tükki oleme järjest võtnud ja loodetavasti see seeria jätkub. Mis siit tänasest mängust endaga kaasa võtta, et kui kalendrit vaadata, ega väga palju lihtsamaks ei lähe? Ei lähe, aga sellepärast me jalgpalli mängimegi, et saaks võimalikult palju mänge mängida, et võtame 3 punkti kaasa ja lähme edasi. Aga aitäh sulle mänguarvestade kommentaaride.